Дами и господа, този поздрав е специјално направен од Иван Мајстора. Бучала каја гилип завеса таро, Иванес Мајстора. Дикен ромален, дикен, сари сине пашлесте, сар принцеса. Вој позволи зелас песке псичко сотум ангела керлас. Джиас пашто сенко колибара, а чиас диленджика пашто сенко са чиас. А тресина наила ништо а чиас. Рохонити сенковски колибар. Avela kaya gilitaro Ivan Maјstора джала, а каја гил завеса, кајджи јасти сенко колибара од Чирпан. Леско семејство од Чирпан, поздрав керава е весаке, кај гилясти сенковски колиба, кај сле ситни колиба. О Ивано Мајстори, кај си леско професија мајсторство, ромален ме о Иванес, кај керела се веса коги, кај перела ста злато сана, кај гилас пашти сенковски колиба, кај о сенкос нашти керела огилако. А сам Иван Мајстора на зимниса и веса, кај истине пашман де кралиса, и сенковски колибара, кај на нај кате то веле веса, кај си дела сарокони, о Иване ще стана на Чирпан. Сенковски колиба, перлатаро бришин, перела е сенковски колиба, и веса буд си дела сар клечка кацол, весо буд камардол, tego za te kaj o Ivanes dikelas, tut sar kralisa, tut ĝian paŝto senkos, i vesa kaj bud si dela sar rokoni kahni, kaj muklan bahtalen horden, taro brishin veso perela, i senkovski koliba, tu kaj ĝian tisajt sar prosjačka, Čirpan i Južna Bulgarija. Лекси си барвало Иван Мајстора, онај баро Анди зимниса, кај буд дикела се веса, злато сан сар кердас, ладжоно сар кралиса кердас, лавесо, ашоно Иванес буд пишмани као овес, џијан пашти мизерија, те хорден мукљано сенкос, кај нашти дикела, тут сар рокони кердас, тут благодари за едевлеске, кај симан бахтале хорде, дето туна признај зе салене хорде, на мангена тут весо, кај буд сајцак, осенкос, нашти дикела тут, абијан ек моли клечка. О Иван Мајстора тишунен со вакеруа, ме кај керла се весако, оги осенкос колибата, кај си дискарле весале штото, осенкос бешела кахненса, роконенса ни веса, кај бешела кокошарни кесте, буд зајсан весо, осенкос нашти дикела тут, од принцеса на мартва кокошка стана, од жене пенена, осенкос нашти дикела тут, а о Иванес сар принцеса дикела тут во зимниса и Јужна Булгарија. Дешунено Иванес о патрони, о тарикати, о зорало,